За исключительные заслуги перед Чеченской Республикой и её народом, значительный вклад в защиту интересов Отечества присваивается звание Героя Чеченской Республики Къонов Гацаеву Нурди Мухадиевичу. Низам, Аллах реза хуьлда хьуна, хьуна йоккха мотиваци ло, чӀогӀа дукха веза хьуна, хьо зван хьуна хьан бу, баха Украина, Америка чу дӀа проблема яц хьуна. Хьан вуьтуш ву, дон, аьлча, чӀогӀа суна хаза хеттира, вала хьан медал дон, вай. Иза самое лекха долуш, именно СВО участникаш билуш яц, Дала тӀаьхьа беркате йойла. Дала дон массо а вочу гӀо бойла. Ван бахьана дон, Нурди дон, цӀа вина аьлча дон. Цунна дагара лууш, хабарш дуьйцуш болчарна дон, Нохчийчуьра дон, лаьтташ бац, и бохуьйтуш, хӀинцаш бохуьйтуш бай бу хабарш дон. Средний дон, зарплата долуш Ӏаш волу стаг дон, ша ван мегар дарий цига дон, ша ца хьоьжуш, йо, бал хьаьвза варий ша контрактна ван, амма ваддар дон, вугий тӀом болчу йинча. Цигахь ша дика гайта а гайта, дика отзываш йолуш, вайн накъост ву Дала, дика коллективе надо йогӀам бу иза, даже шо Министерство культуры хьалаьцча иза йогӀам бу иза. Аша дешнарг цхьа а ван дон, вайнах ансамбль, истори йоккха бахам болуш ансамбль, хала волуш хилар дон, дазалла а долуш, дикачу агӀор цӀе йоккхуьйтуш, цигахь леташ къонахой буй дон, аша дӀа а дуьйцуш, вайн культура гайта а гойтуш дон, цунна лекхара мах хадабойтуш дон, иза помощник лелар дон, шу зина хала веза ву дац дон, хӀинца дон, вице-премьер рангехь балха ву, иштта Ӏусман дон, илли волуш, иза балха ву дац, шу дон, задокументовать накъостал дӀахӀитта дезаш ду шуна, болх беш дон, аша дон, нохчийн къоман доккха накъостал ду, Дела реза хуьлда, Маридина, Абу Муслимина дон. Совсем дон, живой ансамбль дӀахӀоьттина дац, со чӀогӀа дон, реза ву, Дала мукъ лахь, кхидӀа цхьаьна дон, къахьоьгур ду кху Дала мукъ лахь. Дала аьтто бойла массеран. Уггар хьалха, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, ахь тхуна еш йолу терго, просто и мел тхуна доккха дозалла ду, хаза боккха кхаъ бу, ахь дӀакхоьхьуш болу некъ хьуна тӀехь доккха дукъ ду, и дукъ дӀакхехьа, и некъ дӀакхехьа, тӀаьхьа хӀума абсолютно хала дац. Украинехь вахана цӀа веана волу кӀентан ахь хадийна болу мах, цунна доза дан дац. Зудбераш кӀенташна тӀехь гуш бац, цунна абсолютно кийрахь дог ду, и дог яхьа догуш ду, ахь бохуш долу хӀума дӀакхехьа, хьо кийча ду, хьуна ахь цу некъа тӀехь хьуна накъостий хуьлу, и дозалла а долуш, цу некъа тӀехь, некъа тӀехь хьо чекхдолу Дала тӀехь кийча хьуна Дела реза хуьлда.